Halo guys, seorang preman lagi sedang serius dengan burungnya. Nomor berapa tuh? Nomor 07 guys. Dia lagi serius. Gimana? Klik. Gimana? Tanya Burungnya? itu dia nomor 07. 07 ya. Burung Mudah-mudahan oke. mudah-mudahan oke burung ini. Kerjanya sih nggak bisa dibohongin. Nggak bisa dibohongin ya Lik ya. Tapi rapat. Speed rapat. Oke, terima kasih. Inilah preman kita yang dari Jakarta.